O, kardom Karbi Anglong arat do-an, aphrangsi nangtum kadokave nelitum news kelang lapen birta kelang do-an arat aphan kardom pajirlo, lapen nelitum Duarbagori Press Club kadokave dak President, Secretary lapen kadokave member do-an pini kachingrum, labangso alamthe nangtum rat atum klardak pen chini nangji, labangso alamthe thanthe aphrang nangtum aphan Duarbagori Press Club pen kardom pajirlo. Kardom. Lasi kenangsot nelitum pini tongsekot pen press meet kedo nangkok mate pherangke amei kedo nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang tarik 14 aningve, halabangso aningve Golaghat District lapen Assam, Assam lo Golaghat District lapen Karbi Anglong, labangso chehoinot along, halabangso adim along itum Karlitang Roel Ronghang aphan baji 8 apor along aphan apran armutdetlo. Lasi labangso pen itum aphan tongsekot pen birta nangpale pen ajok itum Duarbagori Press Club atum pen kadokave itum methang ahem chi-o pen dunlo. Labangso kedun pen itum hadak news enlo. Lasi labangso news enbom ahut athe haladak kadokave arat aphan ta itum konat pensi kedam, konat pensi kevang, lapen kopi koson, la klardak alam kachini aphansi nelitum news enlo. Lasi lapuson ahut nelitum news enbom ahut haladak nelitum logo pen keton do. Labangso keton ahut abangke hala ahem asor abangke kachiruloklo. Setame lapu atum abangke kaprek aporial atumlo, rong arong asor lo, lapen hapu ta arong asor lo. Amatsi arong asor aphansi arjulo, hem pen ko-an aporsi kebar ma, ko-ansi kedam ma, la detail kachini aphan itum arjuponlo. Labangso karju ahut je logo abang jitia hala ahem asor angken purichit. Mane rat atum chini nangji pulo lahenlo ahem asor lo pu rat atum chini nangji pusi nelitum dak logo pen nangpaklang nangkok. Laso apor ahut labangso along nelitum aphan comment nangpidun do, akehai Surjo Rongphar, alangli ke Media EM lo, Karbi Anglong Autonomous Council lo. Lasi alangli nelitum aphan puji alangli jongvekve, kejong ta reporter atum ke aphu tarlok ave, lapen reporter ingcham pusi nelitum aphan nangpu. Lasi labangso alam nangtum Karbi Anglong arat atum ta nangtum munthi tha, labangso alam mesen ma, hengnodak ma, nelitum aphan nangpu jumesen ma, junodak ma, nangtum rat atum ingsai lo. Setame nelitum kachini ateng pulote kar, ilitum ke, nelitum det lapu kali, reporter pulote India along kedo-an reporter aphansi reporter pulo. Lasi alangli reporter amajakong lake nangtum rat ta chinilo, four pillar. Labangso alamthe nangtum kadokave ta chinilo. Lasi lapuson nelitum aphan nangkipu abangke nelitum ningdukpik, nelitum Duarbagori Press Club det lapu kalilo, nelitum media atum an, reporter atum an abangke ningdukpik. Lapuson apotsi nelitum pen sodak pen kepachini akehai Surjo Rongphar, EM, Media EM, alangliphan nelitum jasemet nelitum kipu abang lahelo, alangli aling pen setame alangli je amethang rat aphan alangli chipubirvek nangji lapen reporter do-an aphan lake alangli chipubirvek nangji. Atheke reporter atum ke aphan ingcham lapen aphu tarlok ave pu, nelitum ta aphu tarlok ave pulo tame nelitum ta kopusi klempo. Lapen nelitum aphan kadokave chini. Nelitum jongsi news klem nangji pute ko-ansi porhi nangji, ko-ansi nelitum ko-ansi klemji, lapen konatsi nelitum charli nangji, la kadokave nelitum along tame do. Lasi nelitum ta kedo pusi nelitum ta keklemlo. Jongsi nelitum hala kachiruvek aphan nelitum karju pute la nelitum adai. La ta chok. Ako arjuje ta heno isi abang arju nangji, ahem asor chiniji mati. Roel Ronghang kedam konat, kadokave detail ta ahem asor chiniji, ahom kaprek ahem atum ke chinine ke. Setame nelitum arjuje ta nelitum aning aduk do pu nelitum chini. Laso apotsi nelitum ningduklo. Lasi pini itum Duarbagori Press Club pen alangliphan choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame, alangli setame, alangli team, alanglitum aphan alangliphan chipare tha, lapen than tha, lapen pachini tha, labangso abang nelitum Karbi Anglong media det lapu kalilo, All India a media aphansi alangli, reporter aphansi alangli kejong apotsi, alangli diya chohangvek nangji, lasi nelitum ke choningrilo. Aphrangsi Karbi Anglong arat la birta kelang arat do-an aphan setame nelitum Duarbagori Press Club ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum dak Duarbagori Press Club pen nelitum pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang niphai 24 aningve, Karlitang Roel Ronghang, Golaghat District kachehoilo ladak Karbi Anglong lo, Karbi Anglong lapen Golaghat adak along, Golaghat District pule pudet ta choklo. Halaso along Roel Ronghang alangli apran kedam along, je pangthek thekthe atum apran armutdet aphuthak nelitum dak Duarbagori Press Club klembangphu lapen nelitum aklembang atum hadak paledun pen halaso ahut je news ke-en ahut je haladak kachetong arat atum aphan karju ahut je ahem asor aphan ta kepachini aphan lapu karjupon ahut halaso karju ahut inut banghini atum abang halaso a-comments along je halaso karju pen Hala dak kethakdun pilo nelitum aphan arjunon, hapule arjumot bo halaso inut banghini atum kethakdun do sitame halaso akechokche kethang ave sitame laso along inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembangphu mate non kechobom EM Surjya Rongphar alangli neli alangliphan la-an a-comments tokji pu alam nelitum pudamde lapen alangliphan monthi damde sitame alangli keklem kedam ye mesen ye jutang jubat lapen danglok social media along sitame alangli keklem kedam kemesen asonsi nelitum theklong. Sitame lason a-comments piji pu alam abang nelitum chinidamde. Sitame alangli lasonsi pulo ye ingcham a-reporter lo pusi alanglitum halaso ahut kipu. Lasi laso kipu abangke alangli chokchepiklo pusi nelitum Duarbagori Press Club pen ke alangliphan jongdamji. Lasi alangli lapu ke pudunde nangji pulo. Athe alangli inut EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council along alangli kechari abangphu pute alanglitum ye keduk kesung along alanglitum kerapdam kachepaduk along alongsi alanglitum abangke ahirjume si pidun nangji ma pusi nelitum abangke kematha dam. Lapen alangli lason ba comments abangke pipedet si me pu abang. Athe haladak Karbi Anglong la press atum le haladak ledunde pute kosonsi birta aphan ke kepacheng, kepangdak thekpo ma. Ye haladak public atum dolo ye police atum ta nangle tong thekthelang. Sitame media atum abangke ledun alo. Ledun-et pen haladak news ke aphan kepangdak ahut ye lason alam nangkepudun pu abangke nelitum Duarbagori Press Club abangke pen abangke alangliphan sitame diya nangchohang nangji pusi nelitum ahin pen ke alangliphan sodak pen puponlo, pachiniponlo pusi nelitum ahin pen abangke alangliphan pachinilo.